Presenta onori al primo ministro. Iya kan, ditolak Pak Presiden kita. PMX tuh guys disambut dengan senyuman. Beda jauh guys. Ini nih makanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala malapetaka, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan bereaksi sebuah video di mana PM Malaysia ya guys ya membawa harum nama Malaysia, dan sedangkan Pak Prabowo kita ya ditolak di negara mana-mana di dunia guys ya, katanya keluar negeri ya kan. Tapi gak tahu guys ya, apakah hanya untuk karena ada ulang tahun ya atau karena misi rakyat. Jadi jom kita simak videonya, let's go. Viral, Prabowo ditolak kunjungan ke Roma, Hungaria, Austria. Akhirnya pulang lagi ke Indonesia. Lucu. Kenapa? Gaya pidatonya sangat elit. Hai, antek-antek asing. Tapi diplomasinya sangat sulit. Percuma membantah juga bahwa Presiden Indonesia ditolak di Itali. Itu sudah diketahui semua orang. Membantah bukan ditolak, tapi kenyataannya tidak bisa masuk. Perdana Menteri Presiden Itali mengatakan dia tidak melarang rakyat Indonesia pergi ke Itali. Cuma Prabowo yang tidak pro kepada rakyat itu tidak boleh masuk Itali. Begitu katanya. Baru ini PM Italia Giorgia Meloni berkata bahwa saya tidak melarang rakyat Indonesia untuk datang ke Italia. Yang saya larang hanya presidennya saja, karena presiden Indonesia tidak pro rakyat, tidak mau mendengarkan aspirasi rakyat. Benar. Padahal Prabowo kok bener ya? Media luar sudah tahu tentang bagaimana Pak Presiden kita itu tidak mendengarkan suara rakyat kita, jeritan-jeritan wong cilik iki gitu loh. Nah, orang luar aja paham gitu loh guys ya. Aduh, makanya ditolak. Sedangkan kalau PMX ya, kalau keluar negeri disambut gitu guys ya. Masya Allah. di DPR bilang sangat dihormati saat kunjungan ke luar negeri. Banyak negara minta bantuan. Menurut saya Prabowo mengalami overconfidence dengan ciri-ciri: 1. Sulit menerima kritik, 2. Meremehkan risiko, 3. Mendominasi percakapan, 4. Tidak mau introspeksi. Iya. Jika keadaan ini sudah berlangsung lama, bisa jadi Presiden Prabowo mengalami bias kognitif atau ilusi pengetahuan, atau gangguan mental seperti NPD dan bipolar. Oh my god, gimana tuh guys? Takut juga saya. Karena Menteri Italia Giorgia Meloni menolak kedatangan Presiden Indonesia Prabowo Subianto, dan bahkan beberapa negara juga menolak kedatangan beliau ini. Reparto d'onore presenta onori al primo ministro. Iya kan, ditolak Pak Presiden kita. PMX tuh guys disambut dengan senyuman. Beda jauh guys. Ini nih makanya pedulilah kalian kepada rakyat ya, karena hidup kalian tuh bergantung kepada rakyat, ya kan? Songong loh. Ministro della Malaysia. Malaysia, Masya Allah. Wah, gagah betul PMX ya. Merinding gila guys. Your pulse,
because your voice matters. Salah Oh satu my yang God. paling banyak diperbincangkan adalah lawatan resmi Anwar Ibrahim ke Jepang. Oh. Dalam kunjungan yang hanya berlangsung beberapa hari, Malaysia berhasil mengamankan berbagai kesepakatan strategis di bidang energi, teknologi, investasi, pendidikan, hingga kerjasama pertahanan. Bagi banyak pengamat, keberhasilan tersebut menunjukkan bahwa diplomasi modern tidak hanya soal pertemuan seremonial, tetapi bagaimana sebuah negara mampu mengubah hubungan internasional menjadi peluang ekonomi yang nyata. Oke. Tidak berhenti di Jepang, nama Malaysia kembali menjadi sorotan setelah Petronas memperluas kerjasamanya di Turkmenistan. Negara yang memiliki salah satu cadangan gas terbesar di dunia itu memberikan akses yang lebih luas kepada perusahaan energi nasional Malaysia untuk terlibat dalam proyek eksplorasi dan pengembangan energi jangka panjang. Pencapaian ini dianggap penting karena energi merupakan salah satu sektor yang menentukan kekuatan ekonomi suatu negara di masa depan. Semakin kuat akses terhadap sumber energi global, semakin besar pula peluang sebuah negara untuk menjaga pertumbuhan ekonominya dalam jangka panjang. Selain Jepang dan Turkmenistan, Malaysia juga sempat menjadi perhatian saat memperkuat hubungan kerjasama dengan Rusia. Dalam beberapa pertemuan tingkat tinggi, kedua negara membahas peluang kerjasama di berbagai sektor strategis, mulai dari perdagangan, energi, pendidikan, hingga teknologi. Langkah ini dinilai sebagai upaya Malaysia untuk memperluas jaringan mitra internasional dan tidak bergantung hanya pada satu kawasan ekonomi saja. Bagi banyak pengamat, pendekatan seperti ini menunjukkan bagaimana Malaysia berusaha membuka lebih banyak peluang investasi dan kerjasama jangka panjang dengan berbagai negara besar dunia. Semakin luas hubungan yang dibangun, semakin besar pula peluang yang bisa dimanfaatkan untuk mendukung pertumbuhan ekonomi nasional di masa depan. PM Anwar buat something yang Barat tak berani nak buat. Dia pergi jumpa Putin di persidangan ASEAN-Russia dan berjaya dapatkan jaminan minyak 20 tahun untuk Malaysia. And Petronas pula secure medan gas baru di Turkmenistan. So, apa maknanya berita ni untuk korang semua? Jadi guys, Petronas sebenarnya dah 30 tahun tau bertapak di Turkmenistan. Tapi kali ini mereka berjaya secure 2 lagi kawasan gas baru dan ini 100% milik Malaysia. Dan yang lagi best, Petronas juga dapat deal baru yang membolehkan mereka ada potensi untuk membuka pintu ke Galganesh, salah satu Jadi Malaysia itu kayak banyak uangnya gitu loh guys ya. Kita nih negara kaya. Padahal Pak MX sudah mengatakan kita negara kecil. Kita bukan negara yang sumber alamnya besar, tidak. Tapi kok bisa gitu Malaysia memiliki banyak ya kan. Nah, tempat-tempat ataupun ya untuk minyak itu gitu loh guys ya. Sedangkan kita tuh gimana gitu, di mana kita ini guys, ke luar negeri ditolak, gak tahu perjanjian apa gitu kan. Aduh, gak tahu lah guys ini. Dan gas terbesar di dunia. Cuma nak ingatkan benda ini masih lagi di peringkat awal dan kalau ianya betul-betul jadi maka memang durian runtuhlah untuk Malaysia dan juga Petronas. So korang tahu kan yang Petronas ini adalah penyumbang duit terbesar untuk kerajaan. So kenapa Pertamina nggak bisa? Kenapa Pertamina nggak bisa? Padahal besar loh. Kadang kita nggak dipercaya kayaknya, korupsinya terlalu banyak gitu. Aduh. Apabila Petronas ini kukuh, maka duit rakyat pun sepatutnya akan lebih kukuh. Dan dalam masa yang sama, sewaktu persidangan dekat Russia, Anwar telah pun menjumpa Putin dan Putin sendirilah yang memberikan jaminan bekalan petrol, bekalan diesel dan juga gas untuk negara kita selama 20 tahun. Semasa seluruh Barat memulaukan Russia, tapi Anwar tetap redah jumpa Putin. Realitinya, harga minyak yang korang isi itu ditentukan ribuan batu jauh daripada sini, iaitu Selat Hormuz. Kalau dia tutup, korang tengoklah harga minyak naik. So sebab itulah kalau kita tak berjaya mengunci bekalan ataupun supply minyak yang kita ada sekarang, maka kita terpaksalah telan harga yang mahal macam sebelum ni. So korang boleh nampak macam negara dia orang kena ada backup lah bekalan supply dia orang sendiri. Baru-baru ni Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ada berjumpa dengan Presiden Rusia Vladimir Putin. Dan korang nak tahu tak, ini bukan satu pertemuan diplomatik yang biasa. Dan ada 3 sebab kenapa ini sangat penting untuk Malaysia. Jom saya explain. Yang pertama sekali, ini adalah soal bekalan tenaga negara. Kita kena faham guys bahawa Rusia adalah antara pengeluar minyak dan gas terbesar dekat dunia. Dan dalam keadaan di mana dunia masih berdepan dengan ketaktentuan akibat konflik geopolitik dan juga
gangguan rantaian bekalan. Dan sebab itu Malaysia kena pastikan yang kita ada hubungan baik dengan pelbagai pembekal tenaga utama dekat dunia. Sebab tu bila kedua-dua pemimpin diorang bincangkan kerjasama dalam sektor minyak dan gas, ini sebenarnya berkait rapat dengan usaha untuk pastikan kestabilan bekalan tenaga untuk ekonomi Malaysia pada masa depan. Okey, yang kedua ni dia menarik sebab ini soal perdagangan dan juga penggunaan mata wang tempatan. Okey. Apa yang menarik dekat sini, saya nampak kedua-dua negara ni dia juga membincangkan usaha untuk peluaskan perdagangan gunakan mata wang tempatan. Jadi kita tak payahlah guys nak bergantung 100% dengan US dollar tu. Lagi satu, kalau kita straight menggunakan local currencies, dia dapat mengurangkan kos transaksi. Dan pada masa yang sama, perdagangan Malaysia dan Rusia ni dilaporkan meningkat 12.9% sepanjang 2025 dengan nilai lebih RM8 bilion tau. Dan ketiga guys, ini juga soal teknologi dan juga kedudukan strategik Malaysia dalam dunia yang semakin multipolar. Selain tenaga dan perdagangan, perbincangan ni juga melibatkan kecerdasan buatan ataupun AI, keselamatan cyber dan juga teknologi baru. Dan ini menunjukkan hubungan yang dibina ni bukan hanya untuk keperluan hari ini sahaja, akan tetapi untuk ekonomi masa depan. Dan yang penting dekat sini kita kena perhatikan apabila Vladimir Putin menyifatkan Malaysia ni sebagai rakan lama Rusia. Dan kedua-dua negara bakal menyambut ulang tahun ke-60 hubungan diplomatik pada tahun 2027 guys. Ini memberikan satu signal yang penting yang Malaysia sedang memperluaskan jaringan strategik dengan pelbagai kuasa dekat dunia. Dalam dunia yang sekarang ni semakin terbahagi kepada beberapa blok kuasa besar, mempunyai lebih banyak rakan dan pilihan selalunya akan bagi kelebihan kepada sesebuah negara. Setuju atau tidak? Saudara tahu tak, melalui Petronas, Malaysia telah dipilih sebagai operator bagi telaga gas antara yang terbesar di dunia, saudara. Nombor 2 yang terbesar di dunia, to be exact. Tapi mungkin saudara tak tahu satu perkara. Apa tu? Yang mana Presiden Turkmenistan telah memanggil sendiri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk sign, meterai perjanjian di antara dua negara. Maksudnya, jalinan kerjasama ni tidak akan berjaya kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang datang. Punyalah kagum Presiden Turkmenistan terhadap PMX kita. Ketika ada pihak yang sibuk bertanya berapa belanja PMX keluar negara, ketika ada pihak juga yang bergaduh, berebut logo, ada juga pihak yang bercerai-berai, yang gila talak, tapi PMX kita keluar negara pergi Turkmenistan, bawa balik telaga antara yang terbesar di dunia untuk kita operatorkan. Saya bagi jaminan, seperti mana yang pernah ditulis dalam buku saya, kalau orang lain jadi Perdana Menteri, belum tentu saudara dapat bawa balik bisnes projek tenaga sebesar ini. Kerana apa saudara? Kerana level diplomasi dan aura yang ada pada PMX kita belum tentu ada pada orang lain. Benar banget. Itu kita semua kena akuinya. PMX dah berapa lama bina nama dia. Brand Anwar Ibrahim untuk Malaysia dikenali di seluruh dunia, dipercayai. Itu lebih penting. Sebab itulah kita tengok pergi Jepun, pergi Rusia, pergi Turkmenistan, bawa balik projek, bawa balik tenaga, macam-macam yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk Malaysia kita ni. Dalam banyak-banyak negara dekat dunia ni, macam mana pula Malaysia boleh dapat akses ke telaga gas kedua terbesar dekat dunia, dekat Turkmenistan? Iya. Jom saya ceritakan dalam video ni. Guys, kalau korang baca berita baru-baru ni, Petronas berjaya luaskan lagi operasi dia dekat Turkmenistan melalui beberapa perjanjian baru yang seterusnya buka akses kepada kawasan penerokaan minyak dan gas dekat Laut Caspian. Dan juga dalam pembangunan medan gas gergasi dekat Galkinish, iaitu antara yang terbesar dekat dunia. Medan gas gergasi Galkinish ni ada sejarah yang cukup menarik. Sebab dia hanya ditemui pada sekitar tahun 2006 sebelum disahkan sebagai salah satu medan gas asli terbesar dekat dunia tau. Terletak dekat tenggara Turkmenistan, medan ni pada asalnya dikenali sebagai South Wolotan Osman sebelum dinamakan semula sebagai Galkinish yang bermaksud
kebangkitan. Beberapa audit antarabangsa menganggarkan reserve gasnya mencecah puluhan trilion meter padu dan seterusnya menjadikan antara medan gas terbesar dekat dunia bersama medan gas North Field dekat Qatar dan South Pass dekat Iran. Ramai mungkin tak tahu yang Petronas sebenarnya dah pun berada dekat Turkmenistan selama hampir 30 tahun. Petronas telah pun membina kepercayaan dengan kerajaan negara tu melalui pelaburan. Begitu juga dengan pembangunan industri, tenaga dan latihan tenaga kerja tempatan. Sebab itu apabila Turkmenistan buka peluang baru dalam sektor tenaga diorang, Petronas berada dalam satu kedudukan yang sangat baik untuk mendapatkan hak eksplorasi dan kerjasama strategik yang sebenarnya susah diperoleh oleh syarikat lain tau. Lagi satu yang sangat-sangat menarik. Kali ni bukan setakat nak cari gali minyak dan gas macam biasa je guys. Petronas memperoleh pegangan 100% dalam Blok 19 dan Blok 20 dekat Laut Caspian dan juga terlibat dalam kerjasama berkaitan medan gas gergasi Galkinish. Ini bermaksud Petronas ni bukan setakat cari sumber baru je, akan tetapi diorang juga terlibat dalam keseluruhan rantaian nilai tenaga daripada pengurangan gas, pemprosesan, penapisan sampailah kepada industri petrokimia. Salam sejahtera. Nama saya Nihei Daisuke, Timbalan Ketua Perwakilan di Kedutaan Jepun di Malaysia. Hubungan Jepun dan Malaysia terus melangkah ke hadapan dengan satu lagi pencapaian penting. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengadakan lawatan rasmi ke Jepun dari 8 hingga 10 Jun atas jemputan kerajaan Jepun serta mengadakan pertemuan dua hala dengan Perdana Menteri Jepun Takaichi Sanae. Kedua-dua pemimpin menegaskan semula komitmen untuk terus memperkukuhkan lagi perkongsian strategik komprehensif Jepun-Malaysia yang berteraskan dasar pandang ke timur dan menjadi asas persahabatan serta kerjasama antara kedua-dua negara selama lebih 4 dekad. Menjelang ulang tahun ke-70 hubungan diplomatik pada tahun 2027, kedua-dua pihak bersetuju untuk terus membina perkongsian yang lebih erat, lebih mendalam dan berpandangan jauh. Dalam bidang ekonomi, kedua-dua pemimpin bersetuju memperkukuhkan kerjasama dalam rantaian bekalan, keselamatan dan peralihan tenaga. Ini termasuk LNG, nadia bumi, produk petroleum dan kimia seperti sarung tangan perubatan dan bahan mentah baja. Kerjasama turut merangkumi bidang-bidang baharu termasuk teknologi termaju dan inovasi. Dalam kerjasama keselamatan, kedua-dua pihak mengalu-alukan kerjasama yang lebih erat antara agensi pengawal pantai serta kesinambungan kerjasama pertahanan di bawah inisiatif Bantuan Keselamatan Rasmi Jepun atau OSA. Dalam hubungan rakyat dengan rakyat, lebih 1 juta pertukaran lawatan direkodkan pada tahun 2025. Kedua-dua pihak juga bersetuju untuk memperluas kerjasama dalam pendidikan, budaya dan pembangunan belia. Lawatan ini mencerminkan komitmen bersama Jepun dan Malaysia sebagai rakan rapat Indo-Pasifik untuk terus memupuk keamanan, kestabilan dan kemakmuran bersama bagi generasi akan datang. Alright guys, gila banget Malaysia. Malaysia. Prabowo ditolak di negara lain. Di beberapa negara-negara dunia gitu maksudnya guys ya. PM Malaysia ini ya kan, Perdana Menteri Malaysia ini sukses bawa nama harum Malaysia. Jadi di mana PMX itu menginjakkan kaki, maka di situ akan ada perjanjian-perjanjian yang disetujui dan juga itu akan menguntungkan bagi masyarakat Malaysia. Sedangkan pemerintah kita ataupun Pak Presiden kita ini ditolak di negara-negara dunia dan juga terkadang menyusahkan masyarakatnya sendiri. Sampai-sampai istilahnya bisa dikatakan ditolak karena kenapa? Karena Pak Presiden dinilai tidak pro terhadap rakyatnya dan tidak mendengarkan jeritan-jeritan rakyatnya. Nah, seperti itu ya guys ya. Dan nyatanya Pak Presiden mengatakan bahwasannya orang kampung tidak pakai dolar.
Jadi seperti itulah guys ya, fakta yang terungkap daripada video ini. Dan kita bisa melihat bagaimana istilahnya PMX sendiri dan juga Pak Presiden kita ini sangat jauh berbeda gitu. Membawa misi terhadap istilahnya kemaslahatan rakyatnya. Kalau PMX nggak tahu kalau Pak Presiden Prabowo apa yang dibawa gitu lah kan. Nah saya yakin juga istilahnya misi daripada rakyatnya gitu kan. Tapi entah kenapa gitu kan banyak perjanjian-perjanjian yang merugikan rakyatnya. Wallahu alam, saya juga kurang tahu ya guys ya. Tapi saya tahu Bapak Prabowo itu adalah orang yang baik gitu kan. Dan masih banyak istilahnya mungkin kebaikan-kebaikan Pak Prabowo yang belum istilahnya kita nikmati seperti itu ya kan. Nah jadi kita berprasangka baik saja dan semoga Allah memberikan dan membuka jalan kepada Pak Prabowo untuk memberantas korupsi ya, koruptor-koruptor yang ada di Indonesia ini ya guys ya. Jangan sampai istilahnya dengan hal sepele ya kan kita istilahnya tidak begitu peduli gitu. Tapi kita harus peduli juga kepada pemimpin kita gitu. Peduli ketika istilahnya dia pro terhadap rakyatnya, karena mereka makan daripada pajak rakyat. Oke, itu dulu videonya guys. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Segala yang benar datangnya dari Allah, dan setiap kesalahan itu karena kebodohan saya sendiri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.